Asiniro hamadi hamudoho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madi hamu saluhudna hurian hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tumingguon ima tuminggu parjolo dung trinitatis. Di bahini luasamu mahami lau mamaritahon hata de debata tu tonga-tonga tasaluhutna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumayjuk channel atong taparadima roha doho pikirat tatarumu bibibelta lau manangihon hata de debata dagabi turpu jamita di minggu tanggal 6 Juni 2020 sada ima di minggu parjolo dung trinitatis hata de debata dienet sian Evangelium Markus bidutolu mamukka mai sian ayat 20 diujungi mai di ayat 35. Markus bidutolu ayat 20 saro di ayat 35 songono mahata ni Jehovah hujahahon ma dihita salhuna. Dungi mulima ibana gaberomom musero na toropi pola sudat na sidamangan. Jadi ubegi akasi solhotna roma na sida mangalap ibana. Ainin na nasida do naritik do ibana ia akasi boto surat naung tuat sian huta Jerusalem bidok do nasi bolis do ibana jala iduk ni akasi bolisido di pangasahon laho babalihon akasi bolis jadi di jo manasida tujulona marupa mama ibana madok tu nasida tagamo ma babalion ni si bolisido ngan nasi bolis ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajaoni jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dang tarbahen hot be ibana nalahu sudah nama dak kabongotan halak jabu ni ulu balang laho mangarapas ugasanna anggo sujumolo di ihoti ulu balangi dungpei asa terbuat sa ugasanna situtudo hatakon tarsesa penasa dosa ni akka jolma rodi nasaragam ni pangisahion nasida nadokpak jahod debata anggo na mangaliai tod di parbadiai dang dapot sa hasesaan ni nang ditiki subut parutang dosa sisa liling na nama ibana ala didok nasida partodi nahudardo ibana dungi Roma inana dohot aka anggina jadi di luar nama nasida jongjong gabi disuruh ma nama ju ibana nahudul do natoropi humaliang ibana gabi didokma di alamat do inangmu dohot aka anggim ro di aka ibotom di usoi doho alainin nama mangalusinasida isi do buaron dainang jala isi do dohoron aka anggiku jala dibereng ma aka nahudul humaliang ibana nin nama aka odo dainang dohot aka anggiku ay namang ulahon lomo ni rohani debata ido anggiku ido ibotokku ido dainang ido iyanggo sahat ni hata ni debata hurian itu hata di bagasan Tuhata Yesus Kristus kehadiran haroro ni Tuhata Yesus Kristus gabi tantangan nabalga bahkan gabi ancamat do di tonga-tonga ni akka parise dot akka si boto surat dinaro Tuhata Yesus di harorona tu porti bion tarlubi di tonga-tonga ni turpukon di nagudang di pamalum Yesus akka namar sahid di babali akka todi nahodar nasonggok tu akka pamatang di jolma nasohya masa di hati hai di tiki di bahini do di ida si boto surat do akka parise do namasai gabi gelisah do nasida gabi songon nama biar do nasida ala buasa marhite akka halongangan na pinatupan ni Tuhata Yesus Kristus gabi sira ancaman na gabi boy pauruhon popularitas ni akka parise do hot si boto surat di hati hai dang robe akka si boto surat tunasida ala salilingon akka si boto surat do napatorak ko nakahata ni debata alay nagawi adul
natuk holan si hatahon hatani di bata doa kasih boto surat doa parise alai dang diulahon hatani di bata dang dibaga sama sitongan diulahon nasida nani hatahon nasida tu akan torop taringot tu hata ni di bata huria ni tu hata dibahini gabi sukuma rohani si boto surat marnida namasa ala ni halongangan napina tu pani tu hata Yesus ido bain alani sogoni rohana sida gabi didokdo Jesusi ima sibolis do ibana bahkan didok di ayat 22 jala iduknya ka sibolis ido di pangasahon lao pabalihon akka sibolis ninna siboto surati alahi adorang sutusia kamang do akainan remaja dohok na posobulung adonggo nagabe tong mabahen ganggu rohani akka si solhotna alani halongangan na pinatupan itu hatta Yesus ala dakya masa na pinaniulan ni Yesus na pinatupan ni Yesus ubay gabe roma tong akka si solhotna maduk Yesus ima di ayat 20 dari doakan si solhotna do ibana naritik do ibana alawa sadak masa so na pinatupan ni Jesus akahalongan na pinatupana gabi maila ganggu do rohanya kasih solhot na ubahen na roa kasih solhot na mangalap ibana muldo daya ubusada jadi ubegi akasih solhot na roma nasida mangalap ibana alani ulau na pinatupan ni Jesus ala halongan na pinatupan ni Jesus ala jangkal ala dakya masa gabi didok akasi solpak na do naritik ibana alai mono taida di tahun huria nahina holongan nang penunga songoni di padok akka si boto surati takas mono taida turpukon mono naking didok nasi bulis do tuata Yesus bahkan didok iduknya kasih bolisido di pangasahon gabe Roma Yesus mangalo hata niya kasih boto surati marhiti upama imanani do di Yesus di ayat 20 ada do tuata Yesus jadi di jauh manasida tu jolona marupama ma ibana madu nasida taga momma babalion ni si bolisi donganna si bolis ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajaon namar lapatan molo marsalisi si bolis totudang boyhot harajaon ni si bolusi jalan naking di dok taga mo mapabalion ni si bolis dongan na si bolis yang mungkin jalan di dok jalan molo marsalisi dongan sabaga sama nasida dang nahot na sabagasi adona yang dohoron na hurian itu hatta huwaso na pinaken itu hatta Yesus dang huwaso ni sibolis dang huwaso na sian pertibion alai huwaso na ro sian banua gijang huwaso na pinasani di batatu tu hatta Yesus huwaso na pinatupan ni Yesus ima naung disongo pun di batat toddi di ibana marti huwaso ni toddi mangula Yesus patupa akka halongangan tu akka namar sahid pabalihon akka toddi nahudar berarti bali ia Yesus haguguon nasian banua gijang lau manaluhon akka haguguon ni sibulis lau manganaluhon akka huwaso haholomon narong di portibio dang songon na nidok ni si botu surat sinaki alai dia marjogal do akka si boto surat akka parisi dang tong dang porsea nasida marjogal do rohani akka si boto surat dang porsea nasida di Yesus do disudina hina tidak konna do akka halongangan na pinatupan ni tuhata Yesus habe naking ay marhite huwaso ni toddi ido Yesus patupahon halongangan ni dak marhite haguguon ni sibolis dang marhite huwaso ni haportibionon alai huwaso na rosian banua gijang marhite naung digohitot di ibana jala ibahin ido hurian itu hatta ala di ida Yesus say marjogal
akasi boto surat dok talak parise gabe di dok Jesus ma gabe di kuari Jesus ma aka parise akasi boto surati ima songon halak na mangaleai to di parbadia dan porsea si boto surati di huaso na pinakken itu hatta Jesus ima huaso nasian to di parbadia ubahan di dok di ayat 22 situ tuduh hatakon tarsesa penasa dosa niaka jolma rodinasa ragam ni pangisahion nasida dopak debata anggona mangaleai to di parbadiai dang dapot saha sesaan di nang ditiki sogo gabe di dok Jesus ma halak si boto surado parisei halak na mangaleai to di parbadia aladang porsea nasida di hata ni Jesus hape halak nasida do na jujud maka tahun hata ni di bata tua kana toro alai nasida sendiri dan porsea di hata ni di bata nasida sendiri dan porsea tu todi parbadia huria ni tu hata buhado itonga-tonga ni parnguluata sinuain molo di tonga-tonga ni poda pangajaron ni hurianta ima ise na mangalea todi tang tarsesa dosana dosa naso tarsesa ima mangalea todi parbadia dohono samano anggo halak naso manada di batado pe ibadah wajar do dang porsia ibadah dang ono porsia tutod di parbadia gak bisa ada hal na wajar do molo dilea itu di parbadia aladang porsea memang nasida aladang dijakon do pe halua alai puhado di akahalak naung porsea di akahalak naung marsi ajar di hatan di bata di akahalak naung majakon halua odi alai dilea hidope todi parbadia da dumuk do dia kahalak naung porsiai alai dileai do betot di parbadia da jumorbut dia kahalak naung madok diri na Kristen alai dang porsia ibana di huaso ni tot di parbadia dang porsia ibana tutot di parbadia o managi noara ni halak na mangaleai to di parbadia dang tarsesa dosana alai di bata ima di bata para siroha saliling di laut di bata do partikian para sia tu hita mulu tung sipata jot lipe hita mulu sipata jot tatadikon tod di perbadiai asa naing mulak rohata asa naing olo hita disungguri tod di asa olo hita mulak rohata hapersiata tutu hatta Jesus Kristus marita todi na mangajar hita ay todi ido na mabuah kita maka porsiai tu hatta Jesus ay sotatadda tu hatta ay sotatadda Jesus Kristus molo sian pamatang atau siya dito tatadda marhiti ha porsiaw na tajalo marhiti na tatidakon tu hatta Jesus disido gabi ta porsiai ibana alaniaha alanise ali todi parbadia na marguguy ho kita na mangajari hita na mangalihon pangatusi on tua kahalak na olo majakun todi parbadia gabi jupang nama ha porsiam tutu hatta Jesus Kristus di bahan itu hurian itu hatta naing mangarajumi hita di bagasan golutau di minggu perdalanan naga jamon di minggu trinitatis asa naing toktong olo hita manangihon suara ni todi panggorak ni roha mulujut hita manakia hita sipata songon na margora roha tayarong panggorak ni roha iko jamot mahita manangihoni aina di pakului ni todi parbadiai do hita dinasa ulaota dinasa pangalahota ay di jamot tonton di ido tok kita ubaheni ikon takas tabigi panggorak ni rohai nasay paingot tok kita asa unang taulahon nasopar tulo mo ni rohani di bata alay marhiti todi naung di lehot tu hita
Asanaing mahita mangulahon hasitongan. Ay marhita to di ido. Gabi taboto mangulahon hasitong. Marhita to di ido. Natuk patauhok kita mangulahon nasa nadinggan di ngulut tao. Di ba ini? Asanaing unang lea hita. Unang neyang hita. Tutod di parbadia. Songon halak naung nyajaran itod di parbadia. Unang neyang hita di hapor siapa. Asa naik takas tangi hita tu ibadah. Asalam tahu hita tu hanguluan nadenggan saliling di portibiok kita. Di bahini hurian itu hata. Di minggu trinitatis marhite tobi di minggu tam nama dok asa unang taliai tot di parbadia. Ai ido asini rohan no balga na tok na dipasah di bata tua kahalak na porsia. Nagabi pangodian, nagabi dongan, dia kana persia. Ai ido pangapun, ditiki hita marsak. Ai ido ratok tong margugui hu kita, mangalihon pakirimon, ditiki guk akah porsuhon, ditiki guk akah ragam parukilon nata adopi. Di bahini mahuria itu hatta. Naing pai ngotok kita, buhada song halak nong persia hita, nong majalo to di asa naing unang be. Unang tatudal hon suara nito di parbadia. Tarmubi tapadao mangulut tasian akaragam pangalaho na maralo tu lomo ni rohani di bata. Ahamalabana tajak kontod di parbadia di songgobi hita di bagasan tod di alay dang tatangihon tod di parbadia. Ahamalabana tod di parbadia di songgop di bata tu hita molo so adong do hataridaan nito di parbadia mangula marhiti ngulut tau. Di bahini hurian itu hata. Talihon mangulut tau. Unang tapajogal roh hatta songon halak si foto surat. Molo holan ala ni parukilon si patah holan ala ni ragam hamaolo na susaan narutu hita gabe tapar suada gugu ni toddi na mangaramuti hita. Holan ala ni hasusaan na taadopi si patah gabe tapar suada gugu ni toddi parbadia na mangula di bagasan mulut. Pos marohata. Tarunobi tonga-tonga ni pandemi kopiton ikon lam tapapos marohata. Pasahaton nguluta tu di bata marhite tod di parbadia nama jagai hita mangaramoti hita. Sia tonga-tonga ni ragam hamaolon. Tarunobi itonga-tonga ni situasi pandemi covid sinuaimon. Naing lam togu, naing lam tartogu hita. Dang cukup holan tartogu di haporsiaon alai naing togu hita di haporsiaon. Dang tuk holan tartogu ala ikon togu molan tartogu songoni molo dang togu dang arok lapatanna ale tartogu jala togu mahita di hapor siauta asa tod diima na maringan di bagasan hita asa totong ma tatangihon suara ni toddi tatangihon panggorak ni rohatai marito toddi na makulingi hita asa diajar hita mangulahon lomo ni rohani di bata asa sianima gabe si ula hasitongan mahita di bagasan lomo di rohani di bata. Amin. Tuhata mamasu-masu hita saluhuna.